sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ng Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, sagawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasing salamat sa imo sagkod. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Sa mong kakanon sa rual daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin na rin kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa marahon. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kakurang nantang Diyos yang sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumaan na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Sering kang pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o ranggayo ng po sa imong pagkahera. Aninot na maugmahon na misteryo ang pagbareta nin Anghel ki Maria. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw, itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marahon. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yang sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yang sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yang sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yang sa imo.
Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagumahon na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Sering kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o ranggayo na nga ipukan sa imong pagkahera. Ani kaduang misteryo, ang pagsungko ni Maria sa sayang pinsan na si Santa Isabel. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalo ng ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daganing siring sa langit. Ang samong kakanon saral dawit aw mo sa muyang niya, patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asing na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamihan makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamihan makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamihan makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamihan makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamihan makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sakot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sakot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sakot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sakot sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panuka ning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umawon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sakot sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, ang Diyos Ake, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kansamon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo ng gayo po sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagkamundag ni Jesus sa Belen. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyo mo ng buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon, sarwal dawi tao mo sa moyangon niya, asin patawadon mo kami kansamon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugoton, biagawon mo kami sa marahon. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok ka karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok ka karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagmamahal na naman, aki pati na ni Espiritu Santo. Sering kang pagumaw sa kainote-note panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalang, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo ng aipon sa imong pagkahera. Ani kapat na misteryo ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Ama niya mo na yaong kasalangit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang samang kakanon saral dawit aw mo sa muyangon niya, patawaran mo kami kan samang makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asing na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano ka ring grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ring grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus.
Pag-umawon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kat samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayon ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nanggayo po kan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagkawara ni Jesus asing pagkakua sa iya sa templo. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga ning siring sa langit. An samong kakanon sarwal dawi tao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkot sa pagyadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pagumaw sa kainot-ano't panggayong aldaw, sagkot pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayo po sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria Reina, inaning pagkaherak, tara kabuhayan na kamisan asin pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na aki ni Eva.
Ikaw ang pinagagaghan niya mo na pinagbabako at sinanangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surong niya mo, lilingya kami kan mga mata mong mahirakon. Asin pagkatapos kay ni pagsukol sa muya, ipakita mo sa muan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahirakon, o maugayon, o mahamiso na Birhen Maria, ipamibi mo kami santay naning Diyos. Sa nganing papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nang sa imong bugtong na aki, hulikan sa iyong pagkanitaw, pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, binalukat para sa mo ang balos na iyong buhay na daing kasagkoran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo, na huli sa paghurop-hurop niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sa indang mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang sa indang kapanugaan. Huli man sana kay Yeso Cristo ang kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngalan ng Ama, Aki, Diyos, Espiritu Santo. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Atindog po.
Maugmang magawit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinapan. Maugmang magawit sa kagurangan, madya sa tubangan niya, magawit na maugma. Madya sa tubangan niya, magawit na maugma. Diyos marina aga sa saindo mga tugang. Ngunyan sa tuyang sineselebrar ang kapiestahan ni San Simon asin San Judas, mga apostoles kan sa tuyang kagurangnan. Kasabay kan sa tuyang mga personal na intensyon, idudot niya to sa misa ngunyan ang pasasalamat, dinudulot ni John Mark Kirby Coprada. Pasasalamat dinudulot ni Jason asin Lara Jane Onsay. Special intention dinudulot ni Mrs. Peck Tagle. Asin para sa kapahingaloan kan mga kalag ni Roberto Sr., Vicenta Antonio, Angelina Angela, Perla Porperia, Antigono, Rogelio Sr., Jesus, Jeremias, Marta, Victorino, Nilda, Danilo Sr., Carmen, Rogelio, Emerenciana, asin Vicente. Sangaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristo, ang kagurangnan ta, ang pagkamaot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katuninongan sa mga tawong marahay ang buot. Inoomaw mi ika, rinurok yaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos hading langit non, Diyos amang makakamhan, kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw Yesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na huli sa mga paladan na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Simon asin San Judas, kaugaying warasan na ansimbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyog kan mga babasaw.
Enot na babasahon, pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Epeso. Kaya kamong mga pagano, bakunang mga dayuhan, o mga nakikihimanwa, kundi mga syudadano, kayba kan mga banal, asin kaayon kan pamilya nin Diyos. Kamu man mga pinatindog sa pundasyon na ibinugtak kan mga apostol, saka kan mga propeta, ang gapong patugmadan, iyo si Kristo Jesus mismo, huli kayan, nagkakasurugpo ng gabos na kabtang, kan edipisyo, asin nagiging sarong banal na templo nin kagurangnan. Huliman kan sa indong pakisumaro ki Kristo, kay baman kamo nindang, naging kabtang, kang irukan nin Diyos sa iyang Espiritu. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpukan gabos, ang sa indong tingog, nakakaabot sa bilog na daga. Ang sa indong tingog nakakaabot sa bilog na daga. Ang lambang aldaw, minapahayag kaini sa masunod na aldaw. Ang lambang banggi, minapahayag man kaini sa masunod na banggi. Mayo nin diskurso o tataramo na ginagamit, mayo nin tingog na nadadangog simbag po. Ang sa indong tingog nakakaabot sa bilog na daga. Alagad nakakalakop sa bilog na kinaaban, ang sa indang tingog, sagod sa mga purukan daga, iyan nadadangog, ang Diyos nagibo nintulda sa langit, para sa aldaw, ini minaluwas pagkaaga, siring sa nubyong maugma, siring sa paradalagan, na andaman karira simbag po. Ang sa indong tingog nakakaabot sa bilog na daga. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Umaon ang Diyos. Alleluia. Umaon ang Diyos. Alleluia. Han kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan aldaw na iyan, nagtukad si Jesus sa sarong bulod, nganing mamibi. Bilog na banggi siyang namibi sa Diyos. Pagkaaga, inapod niya an sa iyang mga disipulos, saka nagpili siya sa indanin 12 na inapod niyang mga apostol. Si Simon, nangingaranan niyang Pedro, asinantugang kaini na si Andres, si Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo asin Tomas, si Santiago na aki ni Alpeo, si Simon na inaapod Patriota, asin si Judas na aki ni Santiago, asin si Judas Iscariote na nagpasaluib sa iya. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa indo gabos.
Ngunya na aldaw, kita minaselebrar, asin minaumaw sa mahal na Diyos, sa pagtao sa satuya, nin mga modelo, asin pangarugan sa pagtubod, anduang apostol na sa tuyang pinipintaka singon yan, na si San Simon na inaapod na Patriota, asin si San Judas Tadeo. Ining dua mga tugang midbid sa saindang dakulang dedikasyon sa paglingkod sa kagurangnan, sa paagikan sa indang pagiging mga dedikado asin dayupot na saksi kan ebanghelyo asin katotoohan. Si San Simon asin si San Judas sabay na sineselebraraan kapiestahan. Ini mga tugang ninhuli ta susog sa tradisyon, sindang dua anperming magkaibahan sa saindang pagmisyon. Asin ang naging sentro kan sa indang ebanghelisasyon, iyo ang lugar kan Lebanon, Persia, asin Armenia. Sa indang pagbisita sa mga lugar na iyan, sa indang sinadol ang mga tao na magsulsol sa indang mga kasaalan, tanganing magkamit nin kaligtasan na panuga kan kagurangnan. Asin nagbunga an sa indang pagpagal, an sa indang pagmisyon. Ninhuli ta kadakol na tawo ang nagtubod sa sainda, asin sinda ginirumdom, huli kan sa indang importanteng katungdan na mga parasabwag nin pisog nin pagtubod. Asin ini an enot na naging pundasyon kan Kristiyanong komunidad sa lugar na sa indang pinagmisyonan. Mga tugang susog man sa tradisyon, anduang ini dinakop, asin pinasakitan, bago sinda ginadan, asin naging mga martir duman sa Lebanon. Sinda nagdusay kan sa indang buhay sa pagpakusog, asin pagpatindog kan kadean kan Diyos sa mga lugar na sa indang dinumanan. An inagihan kaining duang apostoles, minapahiling sa satuya, na an sa indang inagihan para sa pagbalangibog kan marhay na bareta, bako naging madali. Mas kinangani mga tugang sinda nag-ani, nin kadakol asin marahay na bunga sa saindang ministeryo, igwaman giraray na daing nag-ako sa sainda. Daing nagtubod sa saindang mga ginibo, asin sa saindang mga paghulit, manunungod sa Diyos. Alagad ini mga tugang dainaging rason, tanganing daisinda maging dayupot sa saindang mga misyon. Iniman mga tugang gayod, an importanteng bagay na dapat niya tong manudan sa mga ginibong ehemplo kan mga apostoles, asin kan gabos na nagdusay kan sa indang buhay para kay Kristo, para sa iyang ebanghelyo. Mga paratanom sa nakita, mga parasabwag nin pisog, nin pagtubod. Alagad lugod gibuhon ta ini na pano nin kahigusan. Dai kita pangluyahan, kung nahihiling niya to, nagahubaga daing nagtatalubo sa satuyang ginigibo.
padagos sana kita. Sabi nga ni, padagos ang misyon. Kita gabos mga tugang inapudman kan kagurangnan na maging mga apostol sa bagsik kan bunyag na sa tuyang inako. Kung ang mga apostoles na inapod kan kagurangnan, mga ordinaryong tao man sana, may mga kaluyahan asin kakundian. Kita man mga tugang siring sa sainda. Alagad kakanigo kita kan mahal na Diyos, tanganing maging instrumento niya. Tandaan niya to ang sinabi sa Ebanghelyo ni San Juan. Bako kamo ang nagpili sako. Ako ang nagpili sa indo na maglakaw sa kamamunga asin lugod ang bunga na iyan magdanay. Dahil kita mahadit, pinili kita kan mahal na Diyos, siya ang masustenir sa to, siya ang mapakusog sa sato, siya ang mapano kan sa tuyang mga pagkukulang. Hagadon niya to ang tabang ni San Simon asin ni San Judas sa mga ginigibon niya to sa pang-arualdaw na pagbalangibog kan tataramon kan Diyos sa anuman na paagi na kaya niya to. Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa langit non na ama na nagtao sa to, kisan Simon asin kisan Judas, tanganing pasunodon kita sa satuyang paglakaw, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Hagadon ta sa inda na danay kitang pakusugon sa satuyang pagtubod. An satuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An bilog na banwaan nin Diyos, an Santo Papa, mga obispo asin mga kapadian, tanganing itaon nin Diyos an liwanag, an kusog asin an isog, sa pamamahala kan bilog na simbahan nin Diyos, sa tahaw nin mga kasakitan asin pagtios, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An mga naglilingkod sa komunidad asin mga organisasyon, tanganing sa an karahayan kan lambang nangangaipo, magin sa indang inspirasyon asin kamawutan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An mga naghihelang, mga dukha, mga nagtitios asin nabibilanggo, tanganing sindadanay na mabasog kan biyaya asin pagkaherak nin Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang mga tugang na napasala sa saindang pagtubod, tanganing magkaigwasindanin liwanag asin makabalik sa satuyang pagtubod, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa mga hobenes, tanganing sinda, siring kina San Simon asin San Judas, maging dayupot sa paglingkod sa Diyos, asin maging aarugan nin karahayan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kita gabos na nagkatiripon sa banal na sakripisyo nin kagurangnan, tanganing kita magkasararo sa pagtubod, asin mamati antaan pagkamuot nin kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan sa samong pagselebrar kan kapiestahan nina San Simon asin San Judas, hulikan sa indang kabanalan asin marhay na halimbawa, lumaad lugod an samuyang pagtubod,
magliputok an samuyang pagkamuot, asin sumarig an samuyang paglaom. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Ang katunilungan ibinawalat ko. Ang sa kong katunilungan sa indo'y tinatao. Magdanay ka mo sa ko, sa induan kaugman ko. Ako anatang makipagulian ang sa kuyang pagkamot sa indo'y tinatao. Magpamibi kamo mga tugang tanganinan sako asinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako man manugodin kagurang nanan atang sa imong mga kamot. Para sa kaumawan asin kamaruwayan kan sa iyang aran. Para masapakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan mga banal na apostoles si San Simon asin San Judas, namimibi na sa imong akuon an samong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo, huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Itaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukdoan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kaiba kan bilog na hukbonin mga angeles, dusay sa imo an isip, kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Malahod tabian ka, boss. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos doon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa roal daw, itaong mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya, asin haray kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulito sa imon kahadayan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinabaan kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabaan kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tauwi kaminin katulinungan. Maluhod po. Uyan, kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagat magdaram ka sa naasin na sa kong kalag mo umayan.
kagurangnan, Hesu Kristo, namutan mo si mong banawaan sa Eukaristiyang itinaom mo, ang pagkamot asinan buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagwarangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin akon. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin akon. Atindog po. Mamibi kita, kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganing ansa mong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan mga apostoles, si San Simon asin San Judas, magpadanay samo sa imong pagkamuot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin kan mga apostoles na si San Simon asin San Judas, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalan nin kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, arayo araniman, paduman banwan, siya daron niya tungunyan. Arayo araniman, paduman banwan, siya daron niya tungunyan.